Barikik dari Dadon Pasa Talawi, bapasan juo kabake 56, ko iyo mokasih banyak kabake 56, ko 56 sabab baa di bitu dia. Lah babaoan pulo makanan untuak Yayang dari Dadon malam kini ko, 56 dia. 56 nan maagiah makanan malam kini ka muko dia. Tapi Dadon dapek sayang sajo malam kini dek nan iko mah 56, sabab baa di tu kalau dak picayo 56, caliak WA-nyo kabake HP Dadon malam kini nah. Basayangnyo kabake Dadon malam kini, lah kanai kico 56 diweknyo. Barikik dari Pak Wakapolres, Bang Aji, sarato Bang Rocky nan indak katinggalan. Iyo pulang juolah pantaliah baliak elok dari mulo, ulang manah dari pangka, pulang juo mangko ka sanang hati malam kini dia. Sasudah liak baru 30 dek 29, 30 dek pipih sasudah itu. Lanjut lagu dipapanjang dari samulo kito ulang, kandak dari Pak Waka. Barikik Bang Depi, Uda Labai sarato Rasal di pamanjua lah ka lagu niko, sakatijo pasan kabake Buya Beni malam kini. Buya Beni dia, sungguah pun kito lah pagaro tibo di siko mah Buya Beni, papanjang juolah lagu ka muko malam kini ko Buya. Jan lapeh dek martabak tadi sajo Buya Beni dia, pasan dari Uda Labai, bitu juo Rasal sarato Bang Depi. Iyo, martabak lagi dah. Jan lapeh dek itu sajo Buya, papanjang juo lagu ka muko. Elok lah ya. Perpanjang. Yo, bapasan juo kabake Lia. Ya, suruah-suruahlah Buya Beni ka muko malam kini ko ya, sabab baa di bitu dia. Sampaikan kabake Buya Beni, nan anak di rumah lah mintak pitih balanjo pulo dia. Pasan dari Bang Depi, Rasal sarato jo Uda Labai. Lanjut lagu dipapanjang. Oh, sakutiko pasan ka bakeh Eli. Li, alah Eli badendang ma Eli dia. Kalau Eli nan badendang 56 ka dapek sanang malam kini dia. Ya, pambalian mikro ka bakeh Liah baliak. Cuma manirik kito malam kini, sabalun Liah naiak, Pipi juo lah naiak di lagu niko dulu. Hap. Barikuik di papayan juo lah ka lagu niko dari Buya Pedi, papasan juo ka bakeh Dasan dalam pai sarato jo Panepi dia. Kalau papanjang lagu ka muko dia, lai di papanjang lagu ka muko dia, mamintak pulo lagu malam kini dia. Kurangnyo lai dia, nan martabat jan disabuik dia, lah sapukui pulo untuak Liah dia. Naiak Pipi sasudah itu tikam pulo dek Liah Band di lagu niko. Pasan dari band dia. Barikuik dari Bintang PS, SP sarato jo personality di papayan juo lah ka lagu niko, sakutiko pasan ka bakeh Pipi. Bak pasan dari Dadan juo ma, oh, Pi dia. Kalau Eli nan manaiak di lagu niko, 56 ka dapek sanang dia. Kalau Pipi nan naiak surang itu juo Pi dia, 56 sajo nan ka dapek sanang malam kini. Pindahan mikro ka bakeh Liah malam kini, sampaikan bana dek ka Liah ka gunonyo. Pasan dari Bintang PS, itu juo Buya Beni, sarato Dadan Pasa Talawi. Ka Liah naiak di lagu niko, sabalun kito putar. Iyo, papasan juo lah ka bakeh, oh, Kak, Kak, makan pulo lah martabak sasudah itu, Kak. Ya, pasan dari Dun Parendang. Lanjut, lagu dipapanjang. Yalah. Kak, Datuk, kita tinggalkan di lagu niko saketek. Kito bari bacacah, gadang kito bari bumbuak. Diputa lengkok baliang-baliang, daliah pananggaran, diangkek jo katu baribik, kandak dari Dapakia Dula, sairiang bana jo paparali. Oh, daman panito nan indak katinggalan. Di ateh katu dak tamasuak Buya Beni doh. Dak tamasuak Buya Beni doh di rumah dia, pasan dari paparali. Kalau lagunyo Salika Danau Maninjau. Di ateh katu Riana naiak dahulu, dek Riana bakan kawan, sampaikan bana ka gunonyo. Mangucapkan salamaik malam, salamaik babarasa malam suntok kabake mamak jo dunsanak, kawan sapangkarawan nan hadir malam kini, gadang pindak bimbokan gala, ketek pindak tasabuikan namo, dalam lingkungan salam, Dapakia Dula, paparali, sarato daman pandito malam kini. Dak tamasuak di ateh katu dari dia, nan Buya Beni dak tamasuak dari dia. Kami nan batigonyo. Hap. Barikuik, langsuang dipapanjang ka lagu niko dari 56 Panah bakan kawan malam kini. Sairiang bana Pak Waka, Bang Anci, sarato Bang Rocky malam kini, saketek juo pasan malam kini. Kalau paparali daman pandito ka disabuik dia, dek sangajo mamintak lagu dak bamasuak namo Buya Beni malam kini, sabab bari tu kalau parangai paparali ka disabuik dia, manuok kawan sairiang tu mah dia. Pasan dari 56. Iyo, surang itu bahan dia. Nampaknyo gayuang basambuik kato pajawek dari paparali bana. Iyo, surang itu bahan. Gayuang basambuik, gayuang basambuik kato pajawek, saketek juo pasan kabake 56. 56 kalau adek bagurau 56 dia, muko balakang kiri jo kanan dia, lawan ma 56 dia. Tapi kalau kan itu ka disabuik malam kini, nah malam kini iyo bakawan ka 56 dia, dek samo-samo bali martabak tadi ni, pasan dari paparali. Hah? Begitu sulit lupakan Rehan. Barikik dari Dadon Pasa Talawi, saketek juo pasan ka bakeh 56 malam kini. 56 dah. Kalau katuju pulo nan punyo kawan dek kito malam kini ko 56, dak baa manuok kawan saidiang do 56 dah. Lai tahu dek 56 dah. Nan Dadon Pasa ko ka manuok 56 pulo ko ma dah. Dek Dadon Pasa Talawi, yo katuju pulo jo nan iko malam kini ni. Baa dek 56? Hah? 56 ya. Dak si gentleman mode Buya Berni, 56 basuo urang manjapik, dek Buya Berni bantang ka muko. Saketek juo pasan ka bakeh 56 malam kini. 56 nan 56 dak gentleman sarato Buya Berni do 56 dah. Kalau dek 56 basuo urang nan manjapiknyo. Kalau dek Buya Berni nyo, langsuang diantakan ka muko malam kini nyo. Pasan dari Bintang Best. Hah? Amin. Makasih, Bang. Barikik dari Dadon, oh, barikik dari 56 saketek juo pasan ka bakeh Dadon. Dadon nya, kalau maritu kato Dadon, Dadon nya. Tu iyolah manuok kawan saidiang ma Dadon nya. Nanti dek Dadon nya, ambo bocorkan ban sate beko di lua nya. Pasan dari ma? Hah? Kadang-kadang bisi Lili ko belakang. Ado lagi pipi sorang, nyo suruah japik dek awak. Kiro dek awak tak ado dah. Iyo, tadanga pulo pasan dari Nelly tadi. Tadanga pulo pasan Nelly tadi, nan pipit lain tidak langsuang diagiah dek 56 malam kini. Kalau dek ko Kak Edi dah, basuruah japik ka balakang dah. Mode itu bana sayangnyo, 56 ka bakeh pipit, ka bakeh Edi indak dah. Kak Edi dah, caraikan sajo 56 ko Kak Edi dah. Agiah talak tigo rumpun batuang dah. Pasan dari Bintang Best, SP Personality. Salamaik tibo pulo, Mama Judin Sanak nan di lua. Kalau dak salah, Dawan Kasa. Salamaik datang, samo marapek.